Un o'r pethau pwysig am y ddrama yma efallai bod y ddrama newydd sbon a ddrama hollol wreiddiol sy'n defnyddio gwyddoniaeth fel rhan hanfodol bwysig o'r y plot sydd yn y ddrama. Ond peidiwch â bod ofn y gwyddoniaeth achos mi rydan ni yn esbonio fo mewn ffordd digon clir a syml a mae yna lyniau'n cael eu taflunio ar sgrin fawr ar y cefn sydd yn helpu i ddweud be di hanes y stori detectif anhygoel yma o darganfod strwythur DNA. Fel drama, dwi'n meddwl bod ti'n gwbl hyfryd ac yn bwysig iawn bod y cyhoedd yn cael y plesar i glywed yr hanes yma am Rosalind Franklin. Mae hi'n ddrama sy'n archwilio gwaith arloesol Rosalind Franklin mewn darganfod, mewn ffordd strwythur DNA. Ac ar lefel arall hefyd, mae'n olrhain hanes i ffrind a'i chyfaill agos iawn at rien. Yn dod yn rhyw fath o, swn i'n deud, angor iddi hi yn ystod ei thaith yn ystod y ddrama. Heb anghofio wrth gwrs bod yna sialensar hyd y ffordd, bod hi'n gweithio mewn gweithledd wedi dominyddu fod dynion ar y pryd, a sut mae hi yn goresgyn hyn mewn ffordd. Y rhan arall sydd yn ofnadwy o bwysig ac yn wahanol ac yn wreiddiol iawn ydy stori Rosalind Franklin, sydd yn stori sydd ddim wedi cael ei ddweud yn ddigon clir yn y gorffennol, a'i rôl hi mor bwysig yn gwneud y gwaith caib a rhaw a ddath yn y diwedd yn wobr Nobel i Francis Crick a James Watson, bod nhw wedi benthyg dipyn go lew o'i data hi, a hefyd i hanes hi, a hanes stori gariad mewn ffordd, stori anhygoel, stori bendigedig. Wel, swn i'n disgrifio Rosalind Franklin fel disglair, disgobledig ac diildio.